Warum schlägst du sie? Ha? Warum musstest du sie schlagen? Ja, hat er auch verdient. Du hast Ashley geschlagen, du Stück Scheiße! Schmetterlingseffekt-Aktualisierung. Komm, mir hauen mol druff. Verdammtes Schwein! Zack. Stopp, Mann! Oh oh. Benutz die und verschwinde schnell von hier! Sofort! Und weiter geht's wieder in de Mine. So. Wolle mer uns mol umgucke. Ja. Ja, der Fremde hat sich wohl doch als relativ freundlich entpuppt, muss ich sage. Und do hämmer noch wieder was. Blackwood Mine. Dieser Teil der Mine ist kürzlich eingebrochen. Bitte kontaktieren Sie Vorarbeiter H. Tanner. Karte 7A-3 enthält nähere Details. Ich könnt wette, dass der Hank gheeße hat. Oh Mist, nein! Ja, ich wollt doch in den annere Gang. Scheiße. Ach Mann, irgendwie schein ich in de Mine wirklich jeden Scheiß zu verballhorne hier. Net zu verballhorne. Jeden Scheiß zu verpasse. Hab ich wieder en Seitegang verpasst. Mist. Na gut. Hier geht wenigstens noch e bissel Tageslicht rei. Und do is e Totem. Sehr gut. Zumindest Totem verpass ich net. Das sieht mer noch im Weiße aus, ne? De Mike. Ah, do hämmer's. Mike hat irgendwas in der Hand, aber was is es? Ach, sein Revolver. Und er kann net schieße. Okay. Was sagt uns sein Film? Besiegen. Etwas später sind die Bergleute gekommen, um den Berg abzubauen. Bis ein Einsturz sie ein Dodevu hätt ich mol gern mehr Details. Und wurden wahnsinnig. Mörder. Kannibalen. Sie. Fassbar weit entfernt. Bis zu dieser Nacht. Vor einem Jahr. Da hatte ich ihn endlich. Okay, das war die Lücke, die hier jetzt geschlosse wurd. Alles klar. Der Mike mit dem Revolver, der is jo mittlerweile nimmi ohne das Ding unterwegs. Das wird sehr interessant. Ich hätt aber wirklich bei dene Totems die Hoffnung, dass man wieder mehr über die Bergleut kommt und warum die zu Kannibale und Mörder worre sin. Des Hintergrundwisse fehlt mir noch. Aber ääni von dene Kreature hat man jetzt mal ganz kurz in der letschte Episode gesehe. Und oh. Eieiei. Ja, und der Fremde scheint die wohl ach zu bekämpfe hier, die Kreature, ne? Und das war ach der, den ma im Sanatorium mit de Wölfe gesehe hen, der Fremde. Hier is noch was. Okay. Nein! Okay, hier muss es lang gehen. Dass ich ach immer so... Ach, Mist. Dass ich ach immer so voreilig X drück. Scheiße, renn! Oh Gott! Oh Gott! Ah, jetzt kommen die Wendigowak. Oh Gott, ja! Ah! Gott, wie e Spinn! Scheiße, ich hab Gänsehaut. Rechts! Nein! Fuck! Boah! Herzstillstand! Ja, runner damit, runner damit, runner damit, runner damit! Zieh den Hebel! Oh Gott. Ja, das waren die aus dem Sanatorium, wo man den Schädel gesehe hat, so deformiert und so spinneartig, so Mischung aus Gollum und Spinne. Und die bewegen sich so ganz ruckartig. Ruckartig wie en Zeitraffer. Oh oh. Nein! Still! Oh oh, ich glaub, jetzt könnt ich's uff em Gewisse hawwe. Oh Gott, es hat tatsächlich geklappt, e zwettes Mol, dass ich stillhalte konnt. Ah, Quicktime-Event schaffe. Ja, sehr gut, sehr gut, sehr gut. Grad noch so gepackt. Grad noch so gepackt. Zwing's, oh. So, jetzt ja, das Förderband hoch, Förderband hoch, super. Wir schaffen das. Komm, wir schaffen alles. Wir schaffen jetzt alles. Da hab ich de... Abspringen. Ich weiß net warum, aber ich mach's einfach mol. Das nächste Förderband, ja. Ich entscheid einfach nur noch aus dem Bauch raus mittlerweile. Damit hab ich wahrscheinlich jetzt net Zeit gespart. Ja, ich hab noch was. Oh, ich hab gewusst, dass das Ding hilfreich is. Schieß auf de Wendigo. Nein! Nein! Schmetterlingseffekt-Aktualisierung. Oh Gott. Gebissen. Ich hab net schnell genug geschosse. Emily wurde gebissen. Fuck, ich hab die Waffe gehabt, aber ich hab net schnell genug schieße könne. Mist, jetzt is sie infiziert mit Wendigo-Grütze. Laut indianischem Mythos, wer vom Wendigo gebisse wird, der wird selber zum Wendigo. Fuck. Okay, ich hab alles so schön gemeistert und jetzt wurde se gebisse. Aber so ein elender Rotz. Los. Ja, is immer noch die Emily. Okay, sie is zurück in de Lodge. Oh, klasse. Was jetzt? Lass mich rein, lass mich rein! Lass sie rein, schnell! Oh Gott. Mach die Tür zu, oh mein Gott, mach die Tür zu! Geht es dir gut? Ich dachte, ich schaffe es nicht. Du hast wie am Spieß gebrüllt. Du siehst echt fertig aus. Wo ist Matt? Los, setz dich. Da draußen ist was. Habt ihr euch getrennt? Ein Monster, ein Monster. Warte. Okay, jetzt spielen wir wieder Chris. Und warte, ein Monster? Wovon redest du da? Ich sagte, da draußen ist was. Was? Ganz ruhig. Es war Josh, das war alles Nein, nein, Josh. Nein, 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 hört mir zu. Wir haben ihn schon. Er kann dir nichts tun. Nein, es hat mich gejagt und es war kein Mensch. Moment. Ja. Was ist passiert? Erzähl uns genau, was passiert ist. Genau das versuche ich ja. Wir sind auf den Turm geklettert und der Turm ist eingestürzt. Einfach so, direkt in die Minen. Wow. Welche Minen? Hier sind überall Minenstollen unter dem ganzen Berg. Und als der Turm umfiel, sind wir da reingestürzt. Ich komm nicht mit. Der Turm ist umgefallen? Denn das? Ich bin rumgelaufen in den Minen und es war dunkel und da war dieser Kram und da lag Beths Kopf. Was? Beths Kopf, er lag da. Oh mein Gott. Ohne Scheiß? Ist das dein Ernst? Ja, mein voller Ernst! Ich glaube, sie sind da reingestürzt. Oh, verfluchte Scheiße. Schlimmer ist noch, ich glaube, Hannah war nicht tot. Also von dem Sturz nicht sofort. Was meinst du damit? Ich weiß nicht. Ich fürchte, sie war da unten und sie ist ganz langsam verhungert. Und wir haben hier oben alle nach ihr gesucht. Wer sollte das ahnen? Ja. Scheiße, das ist furchtbar. Hör zu, im Turm, da war ein Funkgerät und ich habe jemanden erreicht, aber genau da ist der Turm eingestürzt. Du bist da. Oh Gott, Mike! Was ist mit Matt? Ja, das fragen wir uns auch. Und dann war da dieses Monster, das sie gejagt hat. Sie ist komplett durch, Leute. Emily? Hey, Em? Wow. Ah, wer ist das jetzt? Wer kann das denn sein? Josh. Jess? Nicht Jess. Sorry, Mann, aber wer ist es dann? Was weiß denn ich? Wir sollten nachsehen. Ja. Ich bin dabei. Gut. Achtung, ist es jetzt e Fremde wieder? Könnte sei, dass es der Fremde is. Ja, das ist der Fremde. Ich sichere die Tür. Okay. Ich mach die Tür auf. Bereit? Bereit? Los, mach endlich. Ist wahrscheinlich eh keiner mehr da. Ja, es sei denn, ich soll die Waffe nehmen. Nein, nein, nein. Keine gute Idee. Du die Tür, ich die Waffe. Ja, da steht noch vorne dra, ich seh ihn jo. Und Oh, ganz ruhig. Ganz ruhig, Mister. Halt. Oh, shit. Ups, so schnell geht das. Schon gut. Ganz, ganz ruhig, Opa. Okay, jetzt beruhigt sich jeder wieder. Das ist der, der das Video erzählt. Na los, los. Lasst mich sagen, was ich sagen wollte. Von der Stimme her zumindest. Das ist der, der das Video erzählt. Womit ihr es hier auf dem Berg zu tun habt. Ihr hättet nicht zurückkommen sollen. Keine Ahnung, wieso ihr wieder hier seid nach dem letzten Jahr. Meint sie wegen Hannah und Beth? Ja, vielleicht waren sie drin verwickelt. Oder verantwortlich. Jetzt mal ganz langsam. Ich mag es gar nicht, dass ihr Kids immer hier rauf auf meinen Berg kommt. Ihr Berg. Oh, ich glaube, die Washingtons wären überrascht, das zu hören. Nein, gehören tut mir der Berg nicht, das stimmt. Aber er gehört auch nicht den Washingtons. Dieser Berg gehört nur dem Wendigo. Ah, bestätigt. Was ist denn ein Wendigo? Hören wir ihn an. Haben wir denn eine Wahl? Ich sage euch das nur das eine Mal. Und mir ist es egal, ob ihr mir glaubt oder nicht. Ich habe meine Gründe, es endlich loszuwerden. Ne? Sag ich doch. Schuldgefühle. Er hat was verbrochen. Psst, Klappe, Mike. Es gibt einen Fluch. Er liegt auf diesen Bergen. Verfällt ein Mann oder eine Frau dem Kannibalismus in diesen Wäldern, wird der Geist des Wendigos entfesselt werden. Oh, Scheiße. Ja, wie ein wirklicher indianischer Sage. Oh. Oh, okay. Das hab ich ja gar net gesehe. Ihr müsst euch einen sicheren Ort suchen. Probieren wir es im Keller. Okay, geht da runter. Jetzt, ihr alle, und wartet. Was? Wieso? Und wie lange? Bis zum Morgen. Leute, ich hab Josh allein gelassen, als Em geschrien hat. Wo hast du ihn gelassen? Im Schuppen. Euer Freund ist garantiert schon tot. Okay. Nein, nein, unmöglich. Wir waren erst bei ihm. Auf diesem Berg kann schnell etwas passieren. Nein, ich lass nicht zu, dass ihm noch was passiert. Wie noch was? Was meinst du? Chris, nicht. Ich wollte. Wir dachten, er hätte Jess getötet und er hat mich aufgezogen. Ich hab ihm eine verpasst. Chris! Vielleicht hat er es verdient. Ich hol ihn jetzt, er geht sonst drauf. Dann gehe ich mit dir. Ich brauch keine Hilfe. Doch. Allein zu gehen ist Selbstmord. Und der sieht aus, als könnt er was. Gut. Der Rest von euch, geht in den Keller. Bleibt da. Geht nicht wieder da raus, bevor wir wieder da sind. Du siehst nicht so aus, als ob du den Ernst der Lage verstehen würdest. Ich hole doch Josh, oder nicht? Nein, ich gehe und hole Josh. Du wirst mir helfen. Hast du verstanden? Okay. Ja, ich glaube schon. Du bleibst hinter mir und tust genau das, was ich sage. Okay. Danke, hilfsbereiter Fremder. Das scheint wohl der Victor zu sein, ne? Der hat auch so en Talisman, so en indianischer bei sich. Sieht aus wie so en Traumfänger. Oder Gewehr? Ah, Dieses cool. Ende richtest du auf das, was sterben soll. Ich kann mit einer Flinte umgehen, Mann. Kannst du nicht. Woher? Wissen Sie das? Glaub mir, ich weiß es. Hey, Der ist lustig. Komm bloß zurück. Ich probier's. Okay. Wir müssen uns beeilen. Wie er grinst. Der Fremde. Also, Sie sind der Experte für die Dinger. Was muss man da wissen? Sei einfach vorsichtig und tue, was ich tue. Okay. Status-Update. Folge dem Fremden und rette Josh. Auch wenn er's net so wirklich verdient hat, aber sterbe losse wolle mer en jo aa net. Bisher is noch kenner wirklich gestorbe. Matt und Jess stehen noch aus. Wie oft muss ich mit dem Gewehr draufschießen, bis es tot ist? Schmetterlingseffekt Aktualisierung aus nächster Nähe. Ashley war um Chris besorgt, als er ging. Okay, ja, die scheinen jetzt wohl zusammen zu sein. Da hämmer noch, wer bekommt die Waffe? Emily hatte etwas, um den Angriff abzuwehren. Na ja, das is halt net so geglückt. Ja, da könntest du echt lange schießen. Ja, was? Ich kann es damit gar nicht töten? Nein, aber langsamer machen. Okay. Und wie tötet man Ash? Feuer, ne? Sie mögen kein Feuer. Genau, der Wendigo kann nur mit Feuer getötet werre. Das kann sie töten, wenn nötig. Ihre Haut ist so wie ein harter Panzer. Es sei denn, man brennt sie zuerst weg. Igitt. Ja, laut indianischer Mythe is es ach so, der Wendigo kann nur durch Feuer getötet werre. Das tötet sei Eisherz. Ich meine, sind sie total unberechenbar? Oder kann man einschätzen, was sie tun? Sie folgen bestimmten Mustern. Wie jedes Tier. Bei Vollmond jagen se nur bei der Legende. Folgen sie Zeitplänen? Tja, sie jagen nur bei Nacht. Genau. Wieso? Hab ich nicht gefragt. Genau, laut Mythos jagt der Wendigo nur bei Nacht und is nur in de drei Tage vor und nach Vollmond und während dem Vollmond aktiv. Sie riechen dich trotzdem. Irgendetwas anderes? Sie können dich nicht sehen, wenn du ganz still stehst. Ja, das hämmer schon in der Mine gemerkt. Sie erkennen nur, wenn sich in ihrem Sichtfeld etwas bewegt. Also wenn ich stillstehe, dann bin ich unsichtbar. So à la T-Rex bei Jurassic Park. Ich würde nicht empfehlen, es zu probieren. Es sei denn, du hast keine andere Wahl. Mhm, das is en guter Tipp. Dann hab ich wahrscheinlich viele Nicht-Bewegen-Aktione, wenn die Wendigo-Warg kommen. Oh je, oh je, oh je, wie wird das jetzt ausgehe? Diese Dinger, Wendigos, Wendigo-Warg. sind oder waren Menschen. Steckt dann irgendwo noch ein Rest Menschlichkeit in ihnen? Ein paar Dinge sind noch da. Ich meine, sollte man sie dann töten? Vielleicht kann man sie heilen, oder? Sie verlieren ihre Menschenrechte, sobald sie einen anderen fressen. Keine Heilung, keine Absolution. Ich meine, wenn es noch Menschen sind, darf man sie dann verletzen? Okay. Wenn du einem gegenüberstehst, heißt es du oder er. Spiel ruhig den Moralapostel. Das machst du bestimmt nicht lang. Ja. Verdammt! Is er weg, der Josh, oder? Ja, er is fort. Oh nein! Und ziemlich blutig. Verdammt, was soll das? Er ist weg! Wir sind zu spät! Psst, still! Jetzt kommen se wieder, ne? Wir müssen weg. Sofort. Und was ist mit Josh? Wir müssen ihn suchen. Nee. Also, der Wendigo macht dich zuerst bewegungsunfähig. Und dann schält er dir die Haut von deinem ganzen Körper. Stück für Stück. Nett. Dabei lässt er dich leben und zusehen, wie er deine Organe frisst. Einen Bissen nach dem anderen. Zur Lodge, gut. Ja, lass uns abhauen. Vielleicht ist er noch hier. Ja. Okay, dann sind die Bergarbeiter durch Kannibalismus gezwunge worre. Also die hän Kannibalismus betriwwe, weil se do eigsperrt waren und nix zu fresse gehabt hän. Und sind dann durch den Fluch zum Wendigo worre. Okay. Ja, den Schemel hat er gut durchgeprügelt. Is aber kein interessanter Hinweis oder so. Dann folgen mer wieder dem Victor. Halt! Oh oh. Ganz leise. Ich wer immer besser do drin, obwohl ich das Ding in der Hand hab und net ableg. Do is er. Lauf! Los, los, los! Großer Gott, was ist das? Zurück! Zurück! Gott verdammt! Wir sind zu leichte Ziele. Wir müssen weg hier! Scheiße! Gott, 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 Gott! Oh fuck. Ih, geköpft. Oh, Scheiße. Oh Gott. Uah. Und jetzt renn. Boah, wie die sich bewegen, Alter. Geil. Die bewegen sich echt wie so im Zeitraffer. Boah. Ja, fick dich! Ja, fick dich. Renn. Scheiße. Boah. Schieß. Oh Mann. Gott, steht da noch Schmetterlingseffekt Aktualisierung. Aus nächster Nähe. Ah, okay, Ashley hat die Tür geöffnet und Chris das Leben gerettet. Ah, das war das, was ma im Totem gsehe hen. Oh Gott sei Dank! Bitte lass mich rein, schnell! Ich glaub, ich hab ach sei Lewe gerett grad wirklich, ja? Durch mei Entscheidung. Was ist passiert? Wir müssen weg, das Ding war direkt hinter mir. Los, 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 los! Hui, jetzt wird's interessant. Wow. Und der Josh. Okay, der Josh hän se verschleppt. Mike, altes Hotel. Gott sei Dank. Wo wart ihr so lange? Sieht gerade nicht so gut aus da oben. Leicht untertrieben. Chris, wo ist der Flammenwerfer-Typ? Ja, Ist er etwa tot? Oh nein. Was ist passiert? Das war nur ein kurzer Auftritt. Hat ihn zerfleischt. Direkt vor mir. Oh Gott. Okay. Sind das alle Türen? Ja. Ganz sicher. Wonach suchst du denn? Nach einem Weg hier raus. Mike, ich glaube, das ist keine gute Idee. Wir sollten hier bleiben, wirklich. Bis zum Morgen. Wenigstens sind wir hier sicher. Oh, ja. Hübsch eingepackt mit einem Schleifchen obendrauf, damit uns das Ding nur noch auspacken muss? Jemand wird uns retten. Morgen früh. Zuversicht klingt anders. Aber jemand wird kommen, stimmt's, Em? Ja, ich meine, oder? Do sin zumindest mal die Leut agefunkt, ne? Ich bin weg. Mike, es gibt keinen Schlüssel für die Seilbahn. Josh, er muss ihn haben. Josh? Einer seiner miesen Tricks. Toll. Toll. Wenn das Scheißding Josh erwischt hat, dann war's das wohl. Ja. Keine Ahnung, Mike. Es ist möglich. Was ist möglich? Vielleicht hat das Ding ihn mitgenommen in die Mine. Was? Ich habe ganz furchtbare Sachen gesehen. Das Ding wohnt, glaube ich, da unten und... Ha. Em, was? Scheiß drauf. Ich hol mir den Schlüssel direkt aus der Höhle dieser Bestie und dann schaffe ich uns alle hier wieder raus. Okay. Em, was ist das alles? Das ist die Tasche dieses Opas. Ist das eine Karte? Der Typ war für alles gewappnet. Nicht ganz. Was ist denn das? Oh mein Gott. Warte, Und? Was ist es? Ich war da unten. Es war furchtbar. Warum? Es gab einen Einsturz in den 50ern ungefähr und diese Bergleute wurden da eingeschlossen. Oh mein Gott. Ein paar haben überlebt, aber etwa 15 von ihnen nicht. Da war ein Reporter und ich glaube, er hat rausgefunden, dass da ziemlich viel vertuscht worden war. Da lagen Pläne. Die wussten, es ist eine Todesfalle und haben trotzdem Männer reingeschickt. Und wer weiß, was es bedeutet, aber da war so ein Stuhl mit getrocknetem Blut überall. Als hätte man jemanden gefoltert. Michael, können wir uns vielleicht darauf konzentrieren, wie zur Hölle wir hier rauskommen? Ja, befehl ich am beschte noch alle, du Kuh. Es ist schräg, was hier oben so alles passiert ist. Was schräg ist, ist dieser Tunnel. Er führt von der Lodge bis zum Sanatorium hier. So bin ich hergekommen. Das habe ich gesehen, als ich da war. Dort lebt das Ding. Was ist das? Hä? Was ist das? Ash. Oh mein Gott, oh mein Gott, Da ist oh mein gar Gott. nichts. Nein, Es hat mich nein, gebissen nein. und Gebissen? Was hat dich gebissen? Der Wendigo. Was? Es ist gar nichts, ehrlich. Es spielt keine Rolle. Geht's dir gut? Shit. Es tut gar nicht mehr weh, ehrlich. Es ist nicht so schlimm. Wenn der dich gebissen hat. Ich weiß, was ihr jetzt denkt, und es ist nichts. Wirklich? Ja. Emily, wir sollten uns das anschauen. Emily, wenn der Wendigo dich gebissen hat, dann wirst du vielleicht zu einem von diesen Dingern. Ja, laut Mythos schon. Wenn man jemand anderen isst, oder nicht? Das hat er gesagt. Was, so passiert das? Ja, es passiert nach einem Biss, dann wirst du auch einer davon und dann gehst du auf uns los. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Ja, die schaukeln sich jetzt mal wieder richtig hoch. Was? Mike! Du musst gehen. Soll das ein Scherz sein? Du bringst uns alle in Gefahr. So ein Schwachsinn! Emily, du kannst nicht bleiben. Mike, reg dich ab, okay? Wir wissen nicht, ob das so abläuft. Vielleicht ist es nur ein Biss. Ich habe gesehen, was diese Bestien anrichten. Und ich will das nie wiedersehen. Was soll Verständlich, das? Ja. Leute, was macht ihr? Hier ist die Tür. Tu uns allen den Gefallen und geh. Oh nein, du willst dich nur besser dabei fühlen, dass du mich in den Tod schickst. Du weißt, dass da ein Wendigo nur darauf wartet, mich zu zerfetzen, so wie bei... Okay, oh mein Gott, geh einfach raus! Los, verschwinde hier! Wow, okay. Ups. Wow, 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 Mike, ganz ruhig. Du willst mich erschießen? Nee, komm. Mike, mich? Das ist der Schutzraum, Em. Mike, bitte. Er ist nicht sicher, solange du hier bist. Nein. Nicht für uns. Nicht, tu das nicht! Es tut mir so leid. Nee, also, ich mag se zwar überhaupt net, aber ich mach das jetzt net bewusst. Ich knall die net bewusst ab. Fuck, ich kann das nicht. Wie im Totem. Schmetterlingseffekt-Aktualisierung. Das ist das Richtige. Hoffen wir es. Vielleicht. Vorerst. Wir warten mal ab, ob se mutiert. Shit. Fuck, fuck. Aber ich knall hier niemand bewusst ab. Beobachtet sie. Und wenn ihr irgendein Anzeichen seht, dann müsst ihr es tun. Ja. Keiner geht raus. Okay? Okeli dokeli. Es ist nicht sicher da draußen. Ich bin bald zurück. Okay, jetzt hän die die Waff hier und beobachten die, ob se mutiert. Puh. Wie die schon guckt. Ich dachte, dass er uns helfen würde. Der Flammenwerfer-Typ? Jetzt haben wir keine Chance. Nein, Leute, es heißt nur, wir müssen stark sein. Wir müssen es allein schaffen. Ja, Ashley, altes Hotel. 4:51 Uhr, is jo nimmi lang. Hinweis entdeckt, Tagebuch Kannibalismus. Nur wenige Menschen haben es gewagt, Wendigos zu jagen. Wobei, wissen er was? Der Kerl ist ja richtig besessen. Wissen er was? Ich mach an dere Stell en Cut und ihr seht, was morje wieder passiert bei Let's Play Until Dawn uff Pälzisch. Also bis morje, ihr liebe Leit, eier Yankee. Weißt du noch letztes Jahr? Hm? Du hast deine Schwestern sterben lassen. Du hast nichts unternommen. Was hämmer dann do? Ah, abgesägt die Schrotflinte und Munition. Sehr gut. Freust du dich, mich wiederzusehen? Hey. Hatte gehofft, dich wiederzusehen. Oh.